Pelaksanaan pemungutan suara di TPS 028, Komplek AMD Permai RT 22, Kelurahan Alalak Utara, Banjarmasin Utara, berjalan lancar. Warga mulai berdatangan ke TPS sejak baisukan pukul 07.30 WITA. Ada nang menarik dari TPS ini karena menyediakan wadah khusus gasan berfoto atau photo booth bagi warga nang sudah mencoblos. Selain itu, membagikan pula door prize usai pencoblosan. Pelaksanaan pemungutan suara di TPS 028, Komplek AMD Permai, RT 27, Kelurahan Alalak Utara, Banjarmasin Utara, berjalan lancar. Warga mulai berdatangan ke TPS sejak baisukan pukul 07.30 WITA. Ada nang menarik dari TPS ini karena menyediakan wadah khusus gasan berfoto atau photo booth bagi warga nang sudah mencoblos. Selain itu, membagikan pula door prize usai pencoblosan. Ketua RT 22 Kelurahan Alalak Utara, Muhammad Fajri, wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu 14 Februari 2024, memadahkan, antusias warga Kelurahan Alalak Utara datang ke TPS memberikan hak suaranya sangat tinggi, hingga pukul 10.00 WITA. Dari total 261 daftar pemilih tetap, sudah ada sekitar 100 lebih warga nang telah memberikan hak pilihnya. Menurut Muhammad Fajri, pelaksanaan pemilu kali ini sedikit berbeda dari sebelumnya karena suasananya di TPS dihiasi dengan nuansa merah putih wan disediakan pula wadah gasan berfoto bagi warga nang sudah mencoblos. Terima kasih. Hari ini di RT 22, Kelurahan Alalak Utara, Kecamatan Banjarmasin Utara, tepatnya di Komplek AMD Permai, TPS 28. Alhamdulillah, dari pagi tadi kita start jam 7.30 setelah adanya pembacaan sumpah, pembukaan kotak suara sampai dengan pemilihan saat ini berjalan dengan lancar seperti itu. Memang antusiasme warga dari 261 DPT luar biasa seperti itu. Jadi sampai dengan jam 10 saat ini saja sudah sekitar 100 lebih warga yang melakukan hak pilihnya mencoblos.